وعليكم السلام محمد. دالغازت قوبل دويق سيما سيرا غاسقشن موستقشن دعاو داخيتن أتصل قاحويق شا أتصل خلوة نشلو لو شا شايسين وش قوة دي شا دعبو بالكنتي دوغبوش بيتس تقشيني تم تيحا دوغ تيرشوقوي ياها إيشولش ديك كنتي بير وين دوغ جو بيش يوش كنتي برقش دالغازت قوبل دويق سيرا محمد حلا يايتنا الشي تشتوير قاعد فيديو سيوك أميلديش يو هينسر يايتن ساب شيني إشت ويلاش عشم ورسو هينسر شول ساب شيني يايتشا دوما ويلاينا جوابلور قصار إشتن جوابلوش دو سار هينس سونا هويز где-то 93-94 إشت إخان خليس جلس خان وثاني والشا батальонер ярқас цугайн. Вот. Цугайн дюн ишт дойштуе. Омара из-за тоже с 94-го что еще в военный госпиталь волчен дюн. Далгяч дольцен далдек алвойл омар джо диктагор дигна ваствар сада дукчо дуквиеша сада силорша вар вот. Ох дик белшбир куза политический авор так وي ناوشنا وقلاستيش بوخشا ديك دايس ليلتو عمر ثاني وده كان ساسة إنسان كونتاكتير إيش مصوخهم ناس إنس أرلولا دقل دولهما تنسالار أمتى لوش رب دوسارينس محمد ديتس شوارت دو تاقا وسقط يشخرو إنس أسأل دولهم أسليلوش دولهم скажем так والله بالله تالله تعنده мнение цани я настроение цани лилш маватсо сасай югазлою так сасай мнению аси мнение цанден халха я вахтан якир вел лила шумадат даул шусай мнение абсолютно. Вот. Дицам шуартарары, даже ойлеша, инс хаца хаксон, милух шумантир вулуру. Тахана сада даверлан вац. Раск швина. Ну тан даверлан вац. Суна духчох и халду. Духчох халду суна. Халде куду, да итна хума юч хумша саден люш хелч. Духчох халхуле. Vai masana хакимуду. Өлца точка опоры босса передача именно саден люш ну президент воркы. Вот. Так ичкерин люш эльяхан передач мою шабеш сабалина. Хоуцига, шай уцига, эл султана у махаша у бай айли у дугбук чуа шабеш бук. Вой цабеш. Вот, так, дахаттер шдуа иш дари бош, так, уқара ичуахин ачара, иш дар те'диач дюч, так, гуан, доч дол хумш дюча хулхул, так, я понимаю, хинца, диц олк, вот, эта ситуация, и это я понимаю, но цундермоваться соцаха, цундермовуйся у Европе, цундера хогдунян чуа гоматисен, инс омарс мош дицен хилду, Турция ханьякар, Баква ханьякар, иш цаца хасхич лилш дац. والله تقدر تصدقنا صح تان حلقة يخمش تدي خمش تديل ديت ترجع تندي تا سي تايح يول ديرة تناشنون محمد خلدو والله دق خلدو أشهدك إيش دعوة إنهم شدوش إلشة تاقة لا تلا تاقة هو آل دوغدو ладно أعمال تصوبر دو دال مولا إيه دقجو دقاخر لسم دقوم شتدوش عشا وسم вот так кушер инс дуканёч наю лел сатем запел глястош камел до 98 год я гимся что ситуация роше герштуша дагёх ситуация
Оцхайна действительно халдар республика. Уже коч, вообще коч догер штаркой. Вообще герстух тюахир, но духчоца цица нир гасшен малар. Вот, оцхайна якобы хинцвоко инсасун белгляство швега, цеяхацелесунсун. والله سلاق وقيت قصن الوتس إن سكرت أبيان بيلغليستو ششت أروا هيدا لروي بوش قمال دين بو قوة محمد والله خي بالله خي تلا خي تصدنق دوا حرم واتر أتخينا وحر واتر يتخنا وحر واتر سيتا سيتا موكشل يوكش سيتا دونل دوش وق مساريال موش ميراخر واتسو نو إخمش إقاميلش از دويتر داتر يتسو هينا داتر يتغنا دويتر داتر вот إقاميل دين بو سمو سينا واشنا وان اتس بيرج يرخو اتس بيرج جيرزا اتس ناوش جيرزا دلا سينا واش سا ارا ولا ليل شو اتسخين هلو خيخرو روسلان ور داليق الولي إذا تا ويتس تا بيرتا ووتش ورق اتسخين إز بيرتا والن سيدين تي والن توكير تشكلا الكتا يامي عشور خيخرو إشت تعبرت بنا إسعوال نيرس تاق خيخرو بيرش إتس كتا يام поворот ويدولتشيتس تشكلا поворот سيجي بوستا أخواتيت نشت تا ليلسو صديق درقي واتسخين вот أوقوس إشتمال دين بو ладно изам мадацер юбо та наркотик что швари хуняны где швари мамад сунца гин хумш яцуш я ца кюк ваттен хума яц ну тем более гина яцун хумш так доцек сендуц вот яхцах итер локондо öl дадон шараца междик чуа камял дилцу مباشرة لما دعت كسيت سندات أولش أما تبيري بوش أصلا تبولي ميحكا فورم دوتر هتق ولا تأول بوش ياك بيس داس سوق دين قمال كسيت يلا دعا و بيتش مبوي سداس سوق أتصل تا грубо قمال دين واتسي понимаешь мама последнее время дукчо кадвел дукчо кед маворе массается маворе дукчо кед и кассета с чума туаха so dindo камел все ам кы мою и кассет все я мою вот дамаца динец уиш камел да хуэтен междик чё пичма бут ему ботло даун блахен вообще бас хаздосом да доцик сендуц так гон отцел садяч хелча мел духал дизе собор садятон садуц мамад та хара та доз хат сададуй тяхца валдуй но تأخواله سيتواتس ديكورياتس صعب ورخ شدوتيش لون دقات دوجة إنترنت شو تعيازن يرقص سيخيتا جازنير أس إتس يازن شو من يدوخ قومت سوال يشايو يازيلو سيان الشاس دقال пока إزي بينتو أتو باتسقينس например يسا أتو باتسقطان интернет юса я цана видеоин я цана ошкет камел дяш саймнени соволча да волкас меча ираду иш саймнени элча вавона сагергарна да бигна цан кыйрмаштысын понимаешь мама шисут канла нагасан хок номер телефон туах شاش قنتي الصداقة شاش دديزك ديدوشون تنان ميشايوخا تن يش ميشايوخا تن جارجرناخا ميشابوخا بوش يقير مشتيسن ماما سجارجرناخا سويتان سوازي بول وتصدينوشكا وتصدينا بيلخا بولخش بقنا بون قميل دنيتسا سوق هيدير ده التهارو مالهارا نزق بوتسارجا وإيش شادك دير كارا دوال أطيه بوش الساق قميل دير تا أوتس كيبرا قميل ديناوات سو ساي نين مجرشك ساق أليرس سون خلدوتان سار همش دوش سدين أسي دوتسي ترداتس ساي نيتسق ميل قوتشا حقون خواه خل بيزورشا شون قير مشتوش بول شو موكش دوش صح برخت عشتو تهن دوش تولش عشمانو شو برخت عشمانو شاش أتصل قون خواه بلاه سعدو لسوغر جواب ديخ
سويجر ديخي بادرسن ديخي إشت مخلوة ورديش دون زدري بوش يجري بوش نانوي بوش تان قير مشتوش إشت تخلوة خمش вот так бога сененуши дейлда أستحن متى تلون توري أتشون أستحن ديجا قين تيروال إيرا داتشون أرستهم позиции يلحنوا وشادش دي شيء просто ради одного سديسي دوي вот أس تليفون توق أستعم ديت ساعة قمل دنيا حاري قين تير دول بوخشة تأق تاريت شيء تشجتيركا اتياشك شو عقويتر ور أو أصلاً كانت اتساح نرويجا عشوة سو تسا ألير أو تنجر جوب دي خلال يلدو قانون إيهم تسالتا إيهم تسالتا إشتويست خليق سوسرين مشي سين خل долша с того времени социальная связи амалац вообще связи амалац самел чего сагат плохаонцан сунуш духа безон суни махка дух без мам да има сатисен мах бу да има сатисен خل долш هذا ديت تانا камер шу цахуаша окол шора лоя камилша дез камил что цавиш да туарду не надо азда има оштек цаду махизди кам цавиш цабалين духали твам ладно шо твам хинц бахам бох цапархт вай цадош сандат спархт мамут парх далхари куза вай цир нах богорбацер вот богорбацер духнах сагахкус öl ca Putin ca ela بيجوا دروش كتير خواتنا إيديتن إيشرلوكش وإعدات ويمتخل يخمش ويتعهم ديتش ويورتر بوش سيلز إنوش داغوش تو زودري داخيت بويا даже حيوك دويتش توش цахит خصون زودري بويتش примеру но свючеш и случаешь алэрцу цан хир маштуш цан электрошокер шияч та инзрес тамшин хумш модуш вайц гин хумш модациш вот так гуан так виструлсо так эрду мамат сусацо цавацон со цандас яқирин я вахтаин я цан хуманца просто шейла сацвахаж сомнение ишту суна нис чаквала инс Мадаляче, я никому ничего плохого не желаю и смерти тоже не желаю. Дель кара душа дега, дель хир диезвой, олш дега, лилош дега. Вот. Сон ихум за докум хит, цун свой окон свой, я имею в виду кузахин, закаю там хуйли, сарляпа хуйли, идига хуйли, вац, цанции вац. Сокиек цавичани, сацеш цаях чани, садец цаях чани. Может быть, духомш эллахер даться, например, баэсом. Вот. Сянки гош духом. Насчет предательства. Мамот, например, санауаструл. Цахуман театр ледерлу яля, ну, предат меня, ну, я предал его хулк, например. Соцхан дейна предатель уал герч швацдал кастворду. Ладно, науаст, пример я лес как бы. А мохка бо, камду. Höl, он сунчул дикха и дагадоре höl. Ракетштурк, центре. Базар, дукнах вабехкар, и цаде туэр мадервайн массана. Просто цан غوشقت صبرتخل شادلهم يغزلونش دايخ ويدخيتني هاري أتصدينا например دم قيدر هو الالستنجي زميورتا جو بومنش يترقصر إشت أتصخينا ويتصبرتخل هاري غاسقي أبسلوتنا دهم مداتر هول تقميوش دادويل دلر هر إشت توان باتي هر وخبيش سان توان بات ماما تون حيني مخا И туамма с 96-го года уже кетчин туамбур. По-любому, шамиль Дагестане, Цавоне, республики Авайца, аудал целялях, аудалял нахбархтига, действительно, никто это не скрывает. По-любому, по любым причинам, другим причинам, Россия. Вот. И причина им просто нагло чубор баркуш.
Масхадов бяхбацер, хабяхбац, якичун бяхбац, шамиле бяхбац, например, басом, цатвам балал, ца причине, все равно. Вот. По-любому, чубор буш бар, аски. Так, инц камил шамдуа, масхадов бяхбари, там шамил чуон, или да нет. Шамил чучумуона вайн маха. Вот. Шай сюли барка чуамет был. Кайомдаца. Ишт позициюса, так, насчет предательства Алэршварсу. Гуаун, после всего этого, интибомна штуях, и живем латбо, дабухш, роушебехш, дабухки, лелхич, специально для устрашения народа, Лелинхум штариш, начальное время. Так, после этого, цан урлет хватнага, раскшен урле хватнага. Предатель хулк мамот. Кто кочаш и значок в виде креста те жашук ухш. И уэльняха предатель уке. Тахана сон Путин дук вес бош хелча предатель уке. Вот. Вай кома цацахела предателя халай ваш. Раскшен улли хватнаг халаин. К примеру, мазла кушая вок. Иза ярца бьехом. Таган мовичуе. Ту бош. Ташечяч. Вучук. Вай да има ца хал эй бин محتوى بيش بشا أبرق زيلم خو تاق بين أولش بويس غرو قبرش بو إيش بق غاسقشن دحل لاتن كنيجي شقص مصاري أشهر أبرق زين مخلات استيان وول ويلور أبرق استيان خليل سنخ غاسقش تسويتن دير غاسقش كوش ويغدير أتغنى دعوتنا да им войнох чечуат, эмш боулер, так вой депортация ер войнда имна бяхка вой бубош, камел дяшу, смелюется ха. Бацдер, вой цамис камхар, ла вой да халиен, вой цанниан кочаца иран, расхи ма бяхкан вой да има чума бяхкан, шейн лучан тух, вой там Гитлеру коня подарили, немцам двахдельер шуэла, вой тух выслать под этим предлогом. Верят, ама конституционный порядок ирю, там беспорядок, наведем порядок, аль чубехкар. Шо там, орш бандит шхала, орш террорист шхала, чубехкар. Ишт и ярлыка уша, да именно чубехкан бу, да именно в депортации царь войнинок. Вот. И как может повернуться язык, и хум ал, шикам бехкидар, гоян, мама целалу и хумш. Так, цундера, со своим мнением, цан ден абсолютно цан независимое мнение юхон дал мола, дела юк, вот. И мнение с любой метода эло, дег эраду, и цавали цават, вот. Вот. И что дицам швартер на эмоциях, рим на эмоциях, дициес, от особо должно ватсон. Дахлер Томболша 96 года мистер Хуй Махта. Махта и там бом на штагиосон. Вот. И бом на штагио. Шубейн дадор. А то улскерта дуцвоти улу ишта ханё эласк шанисти олдолш надор. Ну сохуалгерта инц да чуах чагатер чуах цемацеякосан. Очуаха камелдо и туам бина ват холцнох. Ятам тяхелла вачеден улляхцахелла и бош. Сакамил что? Дес камил что? Мамод, я с 93-го года со своим отцом. Юца промежуток ханялла, что сейден улья давел сянельша, ну, на ниша штадия ба, сия ба, бешца ситуация шниселаса. 95 года, в начале. Ну, сейнау ашанляла, кичаляла, он минеев, султан даго харук, например, цейокас, милуар, лабазана ворхавай, хайрвар так, и цигар давокш, и хенш даго он сон, калауся, ховармат сон, шамил ламбада ушамбарцига.
الأفترخانوار тоже لبزانوار برقصيا يخينش تجوسون سيك دلوش تجدادنا مسارت تين شقة ولا تين شقة ولا تاندين حلقة كوارت واتاوي شول شواتستون так إقاميلش دياش بيش بوي سيجا خمادينا وات вообще-то мя ва цербуш камел деш беша они на свадьбах танцевали сукоч автомат или лилчхен вот аж лозер школил шпацуен шо там я والله ديل دا استرو بو مامت может он хушахер до шайк хачи шайс дюцер но он по-любому цен хушер до шо там больше дукчо хажерс да социгдавик чо хажере и камил шцахлита даже я цасуко и нама вацери дела вацер цавор ши цабай вац больше ist абсолютно ко вацер سون دكتور خزا خيتر سون دكتور خز خيتير سو كسيتيش هتصوا ويس شين أول داخل ويس هو بوخشت يزن تا قيد مرز كسيت يقصو قاعدنا вот سون دكتور خز خيتير إذا جلا سياولش تو تات امشخلر خينغوش يتولش تيجا إني أقل بيلر يو داغستان يو هايسي تيجشة تات проводникш салец إني أقل بيلي إيش короче داديلك دكتور لين شيكو قاعدين أينا وات عمرس ديتن خردو إنس عمرس يازن كنيج ملجو يازن كنيج so ديتنيون سدين دكتور تيرا وري دكويش ورتن вот إيش تالو محمد يدوكسا أو ميجا دو عادي كان